Pnawn da bawb, neu noswaith dda, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant, ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Rebecca Lewis o e-sgol Gofal Cymru. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Mrs Lewis yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Yn ystod y sesiwn, os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ac fe wnawn ni ein gorau i ateb eich cwestiynau. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran Q&A ar hyn o bryd. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddai'n braf gallu cadw mewn cysylltiad â chi a gadael i chi wybod am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heno yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly gallwch chi fynd yn ôl atyn nhw os ydych chi eisiau edrych dros y cynnwys eto. Felly dyna ni, bant a ni, diolch yn fawr Mrs Lewis, draw atoch chi. Diolch yn fawr, noswaith dda pawb. Felly mae dechreu'r sesiwn heddiw yn mynd i parhau o'r wythnos diwethaf, sef edrych ar ffactorau amrywiol sy'n gallu effeithio ar ein iechyd a llesiant. A wedyn byddwn ni'n edrych ar meddylfryd twf, growth mindset, yn ogystal â chyfranogiad gweithredol a efallai gwydnwch hefyd yn dibynnu ar pa mor gloi mae'r sesiwn yn mynd. Okay? So, yn yr un ffordd o wythnos diwethaf, dyma yw cwestiwn arholiad sydd wedi codi am ffactorau amgylcheddol sy'n gallu effeithio ar iechyd a llesiant. Felly mae Tanya'n byw mewn fflat bach llaeth, so llaeth yw damp. Mae hi'n bwyta diet braster uchel. Gadawodd Tanya yr ysgol heb unrhyw gymwysterau. Eglurwch sut gall byw mewn fflat bach llaeth effeithio ar dwf a datblygiad personol Tanya. Okay. Nawr beth sy'n nice am y cwestiwn yma yw mae gyda ni mynediad at dwf a datblygiad, so y 4 maes datblygu yn ôl CYT a ECY, y corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol. A mae ond yn dweud effeithiau. Nawr, bod ond yn dweud effeithiau yn y cwestiwn yma, beth sy'n ni falle yn ystyried, mae'r effeithiau yma yn mynd i fod yn negyddol, gan bod y fflat yn fach a i fod yn llaeth hefyd. Ond y gobaith yw nawr, mae'r slides nesaf yn mynd i helpu chi gyda y dealltwriaeth i ateb y cwestiwn yma yn llawn. Okay. So mae ffactorau amgylcheddol sy'n gallu effeithio ar iechyd a llesiant yn cynnwys cyflwr tai, felly housing conditions, pa mor rwydd mae cael mynediad i wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol a gwasanaethau plant, so argaeledd, availability, a wedyn llygredd air. Okay. So, i ni'n mynd i edrych ar yr effeithiau negyddol o gyflwr tai anffafriol ar ein twf a datblygiad. So, unfavourable housing conditions. Okay. Nawr, yn amlwg mae yna nifer o effeithiau corfforol. So, falle rydw i'n dioddef mwy o salwch, yr oerfel, rydw i falle o bosib mewn poen, cosi yn enwedig os oes llaeth yn bresennol yn yr adeilad. Yn ddeallusol wedyn, efallai does dim adnoddau, dim modd o adloni fy hunan, falle dim y we, cyfrifiaduron, llyfrau, pensiliau, papur lliwio ac yn y blaen. O bosib wedyn yr effeithiau emosiynol yw fy mod i'n teimlo'n drist, yn swil, yn eitha mewnblyg, embaras, grac a rhwystredig gyda'r sefyllfa yma. Ac wedyn yn gymdeithasol, falle dydw i ddim yn gwahodd fy ffrindiau draw i'r tŷ, o bosib mae gen i llai o ffrindiau a rydw i'n teimlo wedyn yn eitha unig. So, be mae'n rhaid i ni ystyried gyda'r cyflwr tai yw, yn amlwg mae'r pwyntiau yma ond yn perthnasol i'r effeithiau negyddol, ond beth os mae cwestiwn yn codi sy'n gofyn i chi am effeithiau cadarnhaol o gyflwr tai ffafriol. So, hynny yw, rydw i'n byw mewn tŷ, ble mae'r amodau yn hyfryd, okay? Mae'r amlwg y gwrthwyneb yn mynd i fod yn bresennol yn ôl yr effeithiau. A beth mae'n rhaid paratoi am yw, dydyn ni ddim yn gwybod os mae'r effeithiau yma mynd i fod yn
rhai cadarnhaol neu negyddol yn dibynol ar y cwestiwn. Okay? So, os ydw i'n byw mewn tŷ sydd yn ffafriol, favourable, okay? So mae'r effeithiau corfforol wedyn yn mynd i fod falle fy mod i'n gallu cynnal iechyd gwell, rydw i'n cyfforddus, rydw i'n gallu ymlacio, rydw i'n gallu cysgu'n well, rydw i'n teimlo'n gynnes, yn rydd o salwch ac afiechydon. Yn ddeallusol, mae gen i'r adnoddau yma, mae gen i'r llyfrau, mae gen i'r pensiliau lliw, mae gen i paent, mae gen i'r we, cyfrifiadur, a rydw i'n gallu gwella fy natblygiad deallusol. Yn emosiynol wedyn, falle rydw i wedi gweithio'n arbennig o galed, rydw i'n balch o'r llwyddiannau mwyn gallu prynu'r tŷ neu byw yn y tŷ yma. Mae gen i llai o straen, rydw i'n fwy amlaciedig, yn mwy hyderus, ac wedyn yn amlwg yn gymdeithasol mae gen i mwy o mynediad at diddanu pobl yng nghartref fy hunan, dathliadau, adloni eraill, digwyddiadau, a mae yna llawer o gwmni yn mynd i fod. Okay? So, mae'r cyflwr tai a'r ffactorau amgylcheddol yn weddol rwydd i ddeall, ond bod chi'n cofio i gallu ystyried falle 4 maes datblygu CDEC. Okay. Argaeledd gwasanaethau wedyn yw pa mor rwydd yw hi i bobl i ddefnyddio gwasanaethau. Okay. Yn amlwg mae'r gwasanaethau yma yn gallu bod yn amrywiol a mwy na thebyg bysau angen defnydd o'r gwasanaethau arno ni trwy gydol ein bywyd. So meddyliwch falle am meddyg teulu, ysbytau a gwasanaethau cymdeithasol sy'n weddol lleol i ni. Mae'r argaeledd, availability, yn mwy o broblem i rhai pobl na eraill, yn dibynnu falle ar lefelau symudedd, mobility, os maen nhw'n gyrru, ble yn union maen nhw'n byw, os maen nhw'n gweithio a falle mae'r meddyg teulu ar gau yn ystod yr oriau mae'r person yn gallu mynychu. Okay. Ond y gobaith yw, os i ni eisiau defnyddio'r gwasanaethau yma, mae nhw ar gael i ni'n weddol rhwydd, okay? A'r gobaith yw mae ein iechyd a llesiant ni yn gallu gwella. Efallai y cymorth ni'n derbyn oddi wrth gwasanaethau yma yw mae nhw'n helpu ni gyda dewisiadau ffordd o fyw gwell. Okay? So, enghraifft, gallwn ni fod yn person sy'n ysmygu neu yfed gormod o alcohol, a rydw i'n defnyddio'r gwasanaethau mwyn cael cymorth ar sut i wella fy mhroblem i. Mae gen i cyfleoedd i ddysgu drwy chwarae os ydw i'n plentyn, a rydw i'n mynychu gwasanaethau plant. Meddyliwch falle am cylchoedd chwarae sydd yn yr ardal leol a pa mor bwysig mae rheina i ddatblygiad ein plant ifanc neu pobl ifanc. O bosib maen nhw'n nodi a thrin ein symptomau, yn enwedig os ydw i'n falle mynd i'r ysbyty neu meddyg teulu. Maen nhw'n gallu helpu rhieni mewn peryg o niwed os y'n ni'n ystyried ein gwasanaethau gofal cymdeithasol. A yn amlwg mae ganddyn ni rhaglenni imwneiddio sy'n gallu amddiffyn unigolion rhag heintiau ac afiechydon. Y rhai mwyaf cyfarwydd i ni yw'r rhaglenni brechu sy'n bodoli o fabanod reit trwy hyd at oedolaeth ddiweddarach. Hefyd mae ganddyn ni'r brechiad ffliw sydd yn digwydd yn ein gymuned gyda pobl sy'n hŷn, ac wedyn o fewn ysgolion hefyd gyda'r nyrsys yn amlwg yn dod i brechu'r unigolion sydd yn yr ysgol. Okay. Maen nhw gystal yn darparu cymorth i bobl oedrannus a hefyd pobl sydd â anableddau. Okay. A cofiwch mae yna 3 math o anabledd sy'n gallu bodoli, a'r gobaith yw bod pobl yn ffeindio hi yn weddol rwydd i ddefnyddio'r gwasanaethau. Beth mae'n rhaid i ni fod yn ymwybodol o gyda'r argaeledd gwasanaethau yw y rhwystrau mae rhai pobl yn gwynebu wrth geisio cael gafael ar wasanaethau. Mae yna nifer o rhwystrau yn bodoli, ond yn yr un ffordd mae'n bosib categoreiddio rhain i falle rhwystrau corfforol, ble falle mae gen i problemau mynediad i'r adeilad ei hunan oherwydd grisiau, falle'r pellter o'r maes parcio ei hunan, does dim lifts yn bodoli os ydw i'n defnyddio'r gwasanaeth sydd mewn cadarolwyn, ac efallai rydw i â problemau symudedd sydd ddim yn caniatáu i fi gallu mynd yn bell iawn. Okay? Meddyliwch am eich ysbytau mawr ble mae yna coridorau ar ôl coridorau, lloriau ar ôl lloriau, ac i berson i deithio o amgylch
yr adeiladau yma, mae yn rhwystyr mawr i nifer o bobl. Mae ganddyn ni hefyd rhwystrau seicolegol, lle mae person falle yn meddwl yn negyddol am wasanaeth ac o bosib yn ofni neu wedi derbyn profiad gwael yn y gorffennol a dydyn nhw ddim yn awyddus i ymweld gyda'r gwasanaeth oherwydd yr effeithiau seicolegol yna. Mae ganddyn ni mewn rhai achosion rhwystrau ariannol, os ych chi yn hunan gyflogedig, self-employed, efallai mae cymryd ychydig oriau o gwaith yn mynd i fod yn gostus iawn i chi. Efallai bod yna costau teithio ynglwm gyda mynychu eich apwyntiad, yn enwedig os ych chi falle'n mynd i ysbyty sydd tipyn o bellter i ffwrdd. A mewn rhai achosion mae unigolion am falle am ddewis gwasanaeth private, ond yn anffodus nid oes ganddyn nhw yr arian i gallu dalu mwyn derbyn falle gwasanaeth sydd ychydig yn gynt na aros ar yr NHS. Mae rhai pobl yn gwynebu problemau deiryddol yn ôl ble mae adref i gymharu a ble mae'r gwasanaeth agosach iddyn nhw. Mae rhai pobl yn ddibynnol iawn ar drafnidiaeth cyhoeddus a falle mae amserlen y trafnidiaeth cyhoeddus yna ddim yn cyd-fynd gyda amseroedd apwyntiadau. Meddyliwch yn bobl falle sy'n byw mewn ardaloedd gwledig, rural areas, a pa mor drafferthus mae iddyn nhw i gallu mynychu rhai gwasanaethau gofal, cymdeithasol neu plant. Mae ambell berson hefyd yn profi rhwystrau ieithyddol neu diwylliannol. So ieithyddol, meddyliwch am falle pobl sydd ddim yn siarad Saesneg fel iaith cyntaf. Meddyliwch hefyd am bobl sydd yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf, ond yn mynychu gwasanaethau sydd ond yn cael ei ddarparu iddyn nhw trwy y Saesneg. Meddyliwch am ein pobl sy'n dioddef o dementia, Alzheimer's, a mae'n well ganddyn nhw ac yn deall yn well i siarad trwy'r gyfrwng y Gymraeg, ond does neb yn gweithio yn y sefydliad neu'r gofal yna sydd yn gallu darparu'r cymorth iddyn nhw. Yn amlwg mae rhai pobl yn dioddef o broblemau fel byddardod a dallineb, a bys y well gyda nhw falle i dderbyn gwasanaeth trwy arwyddo iaith Prydeinig neu falle Braille, ond dyw'r arbenigwyr ddim yn gallu fod yn bresennol falle ym mhob apwyntiad neu cyfarfod. Mae rhwystrau adnoddau weithiau yn gallu codi, ble mae falle prinder staff neu arian am wasanaeth benodol, efallai bod offer neu kit fel petai ar goll neu ddim yn bresennol o fewn sefydliad, a mae'n bosib wedyn i berson i beidio cael yr asesiad cywir neu gallu ddod o hyd i diagnosis clir am beth yw'r broblem. So, mae yna llwyth o wasanaethau gyda ni yng Nghymru, mae yna rhwystrau digon amlwg i rhai unigolion. Hefyd o dan y ffactorau amgylcheddol, mae ganddyn ni llygredd aer, air pollution. So yn amlwg, mae nifer o gerbydau a adeiladau yn cynhyddu risg o lygredd aer. A beth mae'n rhaid i ni fod yn ymwybodol o yw effeithiau llygredd aer ar ein twf a datblygiad. Mae yna ardal yn Hafod yr Ynys, ddim yn bell o'r ysgol rydw i'n dysgu, ble roedd yna stryd o dai, ble roedd yn amlwg pobl, teuluoedd yn byw, ond yn weddol ddiweddar dros y flynyddoedd diwethaf, mae'r pobl yna wedi symud o'i cartrefi i ardaloedd ble mae'r llygredd aer nawr llawer yn is. Felly os ych chi yn cael amser i ymchwilio i Hafod yr Ynys, mae hwnna'n rhywbeth go iawn sydd wedi digwydd a sydd wedi effeithio ar nifer o bobl yn amlwg yn agos iawn ato ni. So, yr effeithiau wedyn o ganlyniad i lygredd aer yw, mae'n bosib i farwolaethau i ddigwydd, i ni dioddef o glyfydau resbiradol, falle COPD, asthma ac yn y blaen. Clefyd cardiofascular, ble mae'r gwaed yn amlwg a llawer o toxins ac yn cylchredu gwaed gwenwynig o amgylch corff. I ni'n gallu dioddef o blinder, o bosib oherwydd y sŵn, neu blinder oherwydd bod ganddyn ni cur pren a ein bod ni'n pryderu am y sefyllfa.
Mae fy llygaid, trwyn a gwddwg yn gallu cosi, a rydw i falle yn ysgoi mynd tu allan yn aml. Meddyliwch am y haf, pan mi'n eisiau agor ffenestri a mae'n boeth a mynd tu fas i chwarae. Byse hwn ddim yn opsiwn os oeddwn ni'n byw mewn ardal ble roedd y llygredd aer yn uchel iawn. Ar y pryd, falle dydw i ddim yn ymwybodol bod y llygredd aer hefyd yn niweidio fy organau atgenhedlu. Mae gen i niwed i'r afu, a'r gwaed, a hefyd niwed i'r system nerfol. Nawr, mae'r effeithiau o lygredd aer ond yn gallu bod yn negyddol yn amlwg, ond beth sy'n syniad i ni gallu falle i feddwl am yw, ydyn ni'n gallu bod yn ymwybodol o gyflyrau conditions i ni'n gallu dioddef o ganlyniad i lygredd aer. Mae'r diagram short-term effects, long-term effects yma yn gallu rhoi ychydig o syniadau i ni, ond mae gen i cwestiwn arholiad yn seliedig ar y topic yma ar y slaid sy'n dilyn y slaid nesaf. So, os ni'n dod nôl, dyma ni, ar y slaid yma. So, mae cartref Gwanwyn wrth ymyl ffordd prysur, yn debyg iawn i'r cymdogion oedd yn byw yn Hafod yr Ynys. Mae hyn yn achosi lefelau uchel o lygredd aer a llygredd sŵn. Nodwch un cyflwr sy'n cael ei achosi gan lygredd aer. So beth mae angen i ni sylwi ar fan hyn nawr yw cyflwr condition. So mae hwn yn derm lle i ni yn amlwg yn gallu disgrifio problemau sy'n bodoli. So falle yr un mwyaf syml i ni gallu cofio yn yr achos yma yw asthma. Mae'n bosib i ni gallu dioddef o stroke hefyd oherwydd toxins gwahanol sy'n cael eu cario o amgylch yn y corff. Hefyd, canser yr ysgyfaint. A fel dwedais i hefyd, y COPD yma. So chronic obstructive pulmonary disease. So mae hwnna wedyn yn rhywbeth ychwanegol gallwn ni ysgrifennu fan hyn gyda eu canser yr ysgyfaint. Amlwg dim ond un mae'n gofyn am, ond mae gyda ni 4 enghraifft fan hyn fel ein bod ni'n gallu falle meddwl am un a jyst cofio hynny os mae cwestiwn tebyg yn codi eleni. Yn mynd nôl te i Tanya, sy'n byw yn y fflat bach llaeth ac i ni ystyried yr effeithiau ar dwf a datblygiad. Sylwch dydyn ni ddim yn cael ei orfodi ond i ateb un maes datblygu. So be byswn ni'n gwneud os oedd ddim bosib yw i ystyried atebion cut a e-cut. 3 marc yw hi, so byse esboniad o falle 2 peth yn ddigon fan hyn, ond beth i fi'n mynd i wneud yw falle rhoi banc o adnoddau i chi mwyn gallu ystyried atebion eich hunan. So meddyliwch am fy problemau resbiradol, rydw i'n anadlu awyr llaeth i fewn trwy'r dydd pob dydd. Efallai rydw i'n dioddef mwy o anwyd a jyst salwch cyffredinol na'r person arferol. Efallai mae gen i problem gyda anadlu yn gyson, a mae hwn yn digon wedyn i fi i deimlo yn amlwg allan o wynt, ben ysgafn, pen tost ac yn y blaen. Yn ddeallesol gallwch chi weid efallai dwi ddim yn cael cyfle i ymlacio neu canolbwyntio ar unrhyw dasgau penodol. Mae hi'n teimlo'n anodd falle yn dysgu unrhyw sgiliau newydd, darllen llyfrau ac yn y blaen oherwydd dyw'r amodau ddim yn hyfforddus iddi hi. Yn emosiynol, fi'n eitha sicr gallwch chi feddwl am nifer o deimladau negyddol sy'n gysylltiedig gyda byw mewn llaeth, fflat llaeth. So falle rydw i yn teimlo'n drist, falle rydw i yn teimlo llawer o bryder am ffaith fy mod i ddim yn gallu dianc o'r sefyllfa yma. Rydw i'n teimlo falle chydig o fethiant, ffeiliau. Dydw i ddim falle wedi gwneud dewisiadau da yn y gorffennol. A yn amlwg, fyswn ni'n dweud bod ganddi hi hunan bach eitha isel i gymharu â eraill. Cymdeithasol wedyn,
Ydy hwn yn mynd i effeithio ar falle pwy sy'n ymweld ar fflat, pwy sy'n dod draw, okay? So falle mae hi'n teimlo'n yn eitha unig, okay? Mae yna diffyg falle cwmni gyda hi, okay? A dyw hi ddim yn teimlo yn cyfforddus iawn yn gofyn i bobl i ddod i'r adeilad yma, okay? So, digon o enghreifftiau gyda ni, okay? Nawr felly ni'n mynd i symud ymlaen i'r topic nesaf. So, ein ymenydd yw'r diagram yma, okay? A mae'r diagram yma falle yn arwydd i ni o pa fath o ymenydd sydd gyda ni, okay? Oes ganddyn ni ymenydd sydd yn ffynnu, thriving, okay? Sy'n awyddus i falle gwella ein hunan, sy'n barod falle i wynebu heriau, sy'n licio falle gweithio neu datrys problem, a eisiau falle gwella fy hunan ar gyfer y dyfodol. Neu oes gen i ymenydd sydd yn falle eitha tywyll, eitha sefydlog, a dydw i ddim rili yn mwynhau derbyn heriau, a dydw i ddim rili yn rhywun sydd yn dyfalbarhau gyda dod o hyd i ateb falle os oes her yn fy ngwynebu i. Okay? So, i ni'n gallu galw wedyn ein meddylfryd yn un sefydlog, fixed, okay, sydd yn meddwl bod ganddyn ni ymenydd sydd ddim rili yn gallu gwella neu datblygu, a rydw i falle wastad wedi bod yn wael yn enghraifft mathemateg, a byth yn gallu gwella o'r sefyllfa yma. Okay? Nawr mae'r pobl sydd am meddylfryd sefydlog falle hefyd yn meddwl bod does dim pwynt, okay? Dwi jyst yn rhoi gorau i rhywbeth, rhoi ffidil yn y to, oherwydd falle profiadau negyddol yn y gorffennol. Okay? Mae e hefyd yn gallu gwneud rhywfaint gyda'ch diffyg deallusrwydd o adnabod falle dulliau o oresgyrn eich anhawsterau, a falle faint o ymynedd sydd gyda chi mwyn aros i weld bod cynnydd yn gallu digwydd. Okay? Os dwi ddim yn dod yn digon cloi, i chi falle'n meddwl o does dim pwynt i ceisio eto neu cadw ymlaen i ymdrechu. Okay? Yn amlwg beth ni eisiau yw bod ganddyn ni meddylfryd twf, okay? Growth mindset. So growth mindset yw bod ganddyn ni cred lle mae unrhyw un yn gallu dysgu a gwella os ydw i'n derbyn adborth o safon a bod gen i disgwyliadau sy'n uchel. Okay? So dyna beth yw ystyr meddylfryd twf. Okay? Dwi ddim ond yn ymwneud gyda ymdrech yn unig, okay? Mae ymdrech yn helpu fy modi am meddylfryd twf, nid yn unig yw ymdrech yn seiliedig ar meddylfryd twf. Mae'n arbennig falle o ddefnyddiol wrth i ni astudio sut mae plant a harddegwyr yn dysgu, a hefyd sut maen nhw falle yn ymdopi gyda heriau a phroblemau sy'n codi. Mae gall problemau yma i fod yn problemau addysgiadol pynciol, neu gallen nhw fod yn broblemau o ddydd i ddydd, mae pobl yn gwynebu oherwydd falle problemau teuluol ac yn y blaen. Ond beth ni'n gweld yw, mae pobl yn ymateb yn wahanol i'r heriau yma, a mae rhai yn dyfalbarhau ac yn gallu goresgyn, lle mae eraill ddim am ymgeisio. Okay? Nid yw meddylfryd twf yn golygu gall unrhyw un wneud unrhyw beth os bydd yn ymdrechu'n ddigon caled yn unig. Okay? Mae'n rhaid falle iddyn nhw i brofi methiant hefyd, ond wedyn wrth methu, i ni yn dysgu am ein camgymeriadau ac yn falle cymryd un cam yn ôl mwyn cymryd 2 cam ymlaen. Okay? So mae meddylfryd twf yn arbennig o bwysig i ni, yn enwedig ein llesiant emosiynol, okay? Oherwydd mae'n rhoi cyfle i ni gallu rheoli ein teimladau ac i falle i fod yn llai ymosodol a cymryd rhywfaint o falchder yn ôl llwyddes i neu fe welles i o gynlyniad i cymryd amser, derbyn adborth a ail-adeiladu ar y broblem. Okay? Mae hefyd yn gallu helpu ni i ymdopi
a teimlo'n fwy cadarnhaol am y dyfodol. Okay? So, efallai rydw i wedi datrys problem, a mae hwn yn helpu fi feddwl, right, wel, os mae'r problem yma byth yn codi eto, fi nawr yn sefyllfa gwell i gallu delio gyda hi. Fi'n gallu ymdopi gyda digwyddiadau bywyd a heriau i gwneud y mwyaf o fy nghyfleoedd, ac i falle fod yn y person yna sydd wastad eisiau, falle chi'n cwmpo lawr oherwydd bod yna broblem, ond i chi'r person sydd eisiau codi lan eto a ail ymgeisio. Okay. I chi'n llai debygol hefyd o brofi gorbryder a iselder, a mae gyda chi mwy o ddyfal barhad. Okay. So, perseverance. Nawr, mae rhai pobl yn amlwg am meddylfryd twf, a dyma yw, gallwch chi weid, yn naturiol y fath person ydyn nhw, ond os na does meddylfryd twf gan berson, mae yn bosib i wella'r meddylfryd sefydlog yna. Okay? Nawr, rhai o'r pethau sydd yn ymarferol i ni wneud yw ein ymwybyddiaeth ofalgar, so mindfulness. Okay? So hynny yw, ydw i'n gallu canolbwyntio ar presennol, okay? So ble ydw i reit nawr, o beth sydd falle'n achosi yn mwyaf o bryder i fi, trwy ddefnyddio technegau fel myfyrdod, anadlu a yoga. Okay? So cymryd falle fy hunan allan o'r sefyllfa a jyst canolbwyntio ar beth sy'n bwysig i fi ar hyn o bryd. So falle mae e'n helpu fi i gallu gysylltu gyda fy nheimladau a meddyliau ar y pryd, a fy mod i wedyn yn gallu rheoli rhai'n llawer yn well ac yn ymateb i'r sefyllfa mewn ffordd gwell. Rydw i'n gallu canolbwyntio ar y pethau sy'n bwysig yn y presennol a peidio meddwl gormod am y pethau o'r gorffennol neu y dyfodol lle does dim rheolaeth gen i dros falle fy ngham ymddygiad neu ble ydw i'n mynd i fod yr wythnos nesaf. Okay? So just meddwl am ble ydw i reit nawr a dyma beth rydw i'n gallu rheoli. Okay? Mae'n helpu unigolyn i deimlo'n fwy cadarnhaol a'i grymuso oherwydd i ni'n cymryd falle llawer o agweddau y tu hwnt i'w rheolaeth nhw allan o'r sefyllfa ac wedyn ni jyst yn kind of torri lawr ar y peth sy'n bwysig yn y presennol yma. Mae'n gallu helpu fi osgoi sawl cyflwr iechyd meddwl, enghraifft straen, iselder, caethiwed ac yn y blaen. A fydd rai ohonoch chi'n meddwl, wel, sut ydw i'n gallu i ddysgu am ymwybyddiaeth ofalgar. Okay? So mae hwn yn gallu bod yn rhywbeth ffurfiol, lle falle byswn ni'n mynd i myfyrdod, rydw i'n cael ei ddysgu yn ôl arferion anadlu, rydw i'n gallu darllen llyfrau, mae gen i adnoddau specific yn sain neu ar-lein, cyrsiau, a mae gyda fi falle hyfforddwr penodol sy'n gallu helpu fi gyda cymryd rheolaeth o fy mywyd. Okay? Neu mae'n gallu bod yn rhywbeth i chi siŵr o fod yn gwneud yn ddyddiol, pethau anffurfiol yn ôl falle cyfarfod y ffrindiau, bod gyda chi cydbwysedd bywyd a gwaith addas, bod chi'n gallu mynd am dro a bod chi'n gallu bwyta'n iachus. Okay? Mae'r pethau yma i gyd falle yn cyfle i ni jyst cymryd rhywfaint o time-out, ond wedyn jyst canolbwyntio ar ble ydw i yn y presennol yn hytrach na poeni am gormod o bethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Okay. Okay. Y rhan nesaf felly yw cyfranogiad gweithredol, active participation. So mae'r cwestiwn yma'n gofyn i chi i ddiffinio cyfranogiad gweithredol. Wedyn mae Jack yn cadw ei hun yn iach bob amser, esboniwch fyddion cyfranogiad gweithredol i Jack mewn penderfyniadau sy'n ymwneud â iechyd a'i lesiant. Okay. So gobaith yw nawr, wrth i chi edrych ar y cwestiwn yma, chi ychydig yn ansicr gyda beth yw'r diffiniad a hefyd sut mae hwn yn fyddiol i Jack. Ond gyda falle y cymorth o'r slides nesaf, fi'n gallu ail ymweld ac chi'n gallu magu hyder. Okay? So yn gyntaf, beth yw cyfranogiad gweithredol? Okay? Yn Saesneg, active participation. Mae hwn yn rhywbeth ble chi yn ystyried unigolyn yn bartneriaid gweithredol, so an active partner, yn ei gofal yn hytrach na bod nhw yn dderbynwyr goddefol, so yn hytrach na bod nhw yn passive recipients. Okay, so mewn geiriau falle chydig yn haws i ddeall na'r diffiniad hynny. I chi yn cael cyfle i gwneud dewisiadau
am eich gofal yn hytrach na bod person arall yn gwneud y penderfyniadau yma drostoch chi. Okay? Nawr, mae'n llawer well i chi ysgrifennu'r diffiniad cywir i lawr, sef beth sydd ar y sgrin nawr, ond os mae hwn yn helpu chi gallu ddeall beth yw cyfranogiad yna, grêt. Fy mhrofiadau i yn y gorffennol yw, efallai bod disgybl yn gweld y geiriau active participation mewn cronfachau drws nesaf i'r geiriau cyfranogiad gweithredol ac yn ystyried bod hwn yn rhywbeth ble maen nhw'n cymryd ran yn actif mewn falle sesiwn ymarfer corff. Okay? Dim dyma yw beth mae'n olygu. Okay? Beth mae'n olygu yw eich bod chi'n chwarae ran actif yn ôl falle y broses gofal. Beth sy'n digwydd i chi, beth yw eich dewisiadau chi, beth ydych chi am gwneud. Okay? So please, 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 cofiwch hynny. So, i chi'n cymryd ran mewn gweithgareddau a pherthnasoedd yn eich bywyd pob dydd. A pan mae fi'n dweud gweithgareddau, mae hwn yn falle mynychu cyfarfodydd am eich triniaeth. Mynychu cyfarfodydd falle gyda'ch y person sy'n gofalu am eich teulu, neu sy'n dod i'ch cartref chi i ofalu am eich nain sydd yn dost. Okay? So, mae hwn yn cymryd rhywfaint o gyfrifoldeb ac i chi'n derbyn wedyn cefnogaeth ac anogaeth i gwneud y penderfyniadau yma yn hytrach na bod rhywun yn dweud wrthych chi beth yw'r penderfyniadau mae nhw wedi gwneud i chi. Okay? Chi'n gallu cymryd perchnogaeth, okay, sef ownership o wedyn beth sy'n bwysig i chi. So falle i chi yn mynd i sesiwn ffisio oherwydd bod chi wedi dioddef o stroke. Okay, mae gyda chi cyfres o ymarferion i wneud a chi sy'n gallu dewis y drefn cywir i'r ymarferion yma. Okay, lle chi'n derbyn y rheolaeth yna dros beth sy'n digwydd. Mae'n bosib i gyfranogiad gweithredol i ddigwydd ym mhob cam bywyd. Okay. Yn amlwg, mae diffyg falle dealltwriaeth a falle gallu ieithyddol i gyfathrebu yn gallu achosi rhwystrau. Ond meddyliwch falle os oes gyda chi plentyn sydd falle â sgiliau cyfathrebu sydd ddim wedi datblygu eto, eich bod chi falle yn dangos opsiynau iddyn nhw trwy delweddau, images, pictures enghraifft. Okay. Prif manteision o gyfranogiad gweithredol te. So pam ydyn ni moyn bod y pobl yma yn cymryd ran gweithredol yn y dewisiadau yma. Okay? So beth ni'n gweld yw, mae yna llawer ohonyn nhw a mae gen i god i rhain. So y tair ec a sh. Okay? So mae gen nhw mwy o annibyniaeth, independence ac ymreolaeth. Mae ganddyn nhw mwy o hunan ymwybyddiaeth a gwell cyfranogiad falle yn y gofal. Maen nhw'n fwy, falle, maen nhw am mwy o gymhelliant, maen nhw'n fwy parod i gymryd ran o fewn falle y sesiwn canu oherwydd dyma be fi wastad wedi moyn wneud, ond rydych neb wedi gwrando i fi hyd at y pwynt yma. Okay. Mae yna manteision corfforol o bosib, rydw fi'n gallu gwneud dewisiadau o hoffwn i falle i chwarae bowls, a nawr mae rhywun wedi gwrando i fi, mae gen i cyfle i gallu fod yn gorfforol yn fwy actif. Okay. Felly rydw fi eisiau dysgu a datblygu sgiliau, okay, so enghraifft gwau, knitting, okay, jyst neb falle wedi ystyried beth hwnna yn diddordeb i fi nes bod fi nawr yn cyfranogiad gweithredol. Okay. Mae gen i gyfle i leisio barn, okay, so mae gen i llais, so mae pobl yn fodlon yn gwrando i fy lais i gallu gwneud penderfyniadau. Rydw fi â cysylltiad cymdeithasol gwell oherwydd falle rydw i wedi dewis eistedd drws nesaf i berson wrth i ni cael cinio yn y cartref i bobl oedrannus. Okay. A wedyn, rydw i'n teimlo llawer yn well am fy hunan. Mae gen i mwy o hunan hyder, mae gen i mwy o barch tuag at fy hunan a hefyd y pobl sydd yn gyfrifol am ofalu amdana i neu helpu fi gyda'r penderfyniadau yma. Okay. Y manteision wedyn i bobl ifanc. Okay. Mae rhai o'r manteision yma yn eitha tebyg i ein manteision cyffredinol. Eto rydw i'n datblygu rhywfaint o annibyniaeth, independence a chyfrifoldeb. Okay. Mae gen i hunan barch gwell, sgiliau cyfathrebu, chydweithio gwell, mwy o gymhelliant.
perthnasoedd falle sy'n iachach oherwydd rydw i wedi dewis pwy sydd yn gofalu amdana i neu pwy sy'n mynd i wneud y gweithgaredd yma gyda fi. Fi'n gallu datblygu sgiliau arwain oherwydd rydw i'n teimlo falle fy mod i'n cael ei grymuso nawr. Rydw i'n teimlo falle mwy o berthyn i falle glwb neu gymuned neu gweithgaredd neu adeilad oherwydd rydw i nawr yn chwarae'r rhan gweithredol. Okay. Manteision i oedolion, okay, teimlo fe'n rheolaeth, mae gen i mwy o urddas, so falle rydw i'n person sydd yn gorfod cael cymorth gyda ymolchi a gwisgo, a mae nawr gen i llais a hoffwn i falle cael ei newid gyda menyw arall sy'n gweithio yn lle dyn. Mae rhywun wedi gwrando i hyn, a oherwydd hynny fi jyst yn teimlo bod yr urddas yma llawer yn well na beth oedd e cyn i fi fod yn gyfranogiad gweithredol. Okay. Cysylltiad gwell gyda eraill yn gymuned. Okay. Mae gen i mwy o gyfle falle gyda'r ymarfer corff neu'r gweithgareddau yma, o bosib mynd am dro gyda rhywun yn ystod yr wythnos. Hunan barch sydd wedi codi gyda plant hefyd, yr annibyniaeth, mwy o hunan ymwybyddiaeth, a wedyn fy mod i'n gallu datblygu perthnasoedd a gallwch chi weud gyda'r cysylltiad gwell i eraill. Okay. Eto, yn negyddol, mae na rhwystrau yn amlwg i gyfranogiad gweithredol yn gallu bodoli. So, ydy hwn falle yn rhwystrau diwylliannol, yn ôl falle'r gweithgareddau rydw i'n gallu ymgymryd â y bwydlen oherwydd falle fy niet penodol, ydyn ni'n gorfod gwisgo gwisg penodol ac yn y blaen, a mae'r pethau yma weithiau yn gallu rhwystro fi gyda'r dewisiadau sydd gen i. Efallai rydw i eisiau ymwneud gyda gweithgaredd neu mynd i rywle'n benodol, a dyma yw fy newis i, ond mae'n ymarferol yn anodd oherwydd fy nghyflwr corfforol. Okay. Yr adeilad neu y weithgaredd ei hunan, a taw dyma yw beth i fi eisiau wneud, dwi ddim yn bosib i fi gallu wneud e. Efallai bod yna rhwystrau deallysol yn ôl dydw i ddim yn deall falle'r oblygiadau, consequences o'r rhai penderfyniadau. Efallai does dim digon o sgiliau falle cyfarthrebu gen i mynegu beth rydw i eisiau. A falle bod addasrwydd y iaith ddim wedi cael ei ystyried yn enwedig os i ni yn rhoi falle dewisiadau i blant. Okay. Yn emosiynol, os ydw i'n person falle sydd â problemau iechyd meddwl, okay, rydw i'n mynd i fod yn bach yn ansicr i falle mynegu be rydw i eisiau, okay? Ac yn amlwg wedyn mae yna rhwystrau cymdeithasol gen i yn ôl falle bod fi ddim yn licio bod yn rhan o gyfarfodydd neu dewisiadau, fi ddim yn teimlo bod gen i falle perthynas neu mae pobl yn nabod fi'n arbennig o dda, a mae hwn wedyn yn gallu fod yn anfanteisiol wrth ystyried cyfranogiad gweithredol. Okay. Right, so, os i ni yn ail ymweld gyda'r cwestiwn yma o gyfranogiad gweithredol, diffiniwch cyfranogiad gweithredol. Rhoddais i'r diffiniad i chi, okay, ond fe hefyd dwedais i beth oedd hynny o fewn y geiriau fwyaf falle syml i ni gallu deall. Beth yw'r falle pethau pwysig i chi fan hyn i gofio, okay, a ymddeheiriadau am fy lawysgrifen, dyw hwn ddim yn rhywbeth rwydd i wneud. Okay. I chi'n gorfod ystyried eich hunan fel unigolyn okay, well i fi ddechrau eto. Okay, so unigolyn sy'n chwarae rhan gweithredol yn ei gofal yn hytrach na dderbyniwr goddefol, so a passive receiver.
Okay? Does dim llawer o ddiffiniadau gyda ni gofio ar y spec yma. Felly mae e wir werth i chi i rhoi post-it note falle ar eich cwbwrdd yn eich stafell wely rhywle, okay, ac dros yr wythnosau nesaf i gofio'r ddiffiniad hynny. Okay. So nawr, esboniwch y fyddion cyfranogiad gweithredol i Jack mewn penderfyniadau sy'n ymwneud â iechyd a'i lesiant. Okay. Nawr, yn bersonol, gallwch chi ystyried y cut a e-cut fan hyn. Fi'n ffeindio falle chydig yn anoddach i wneud, oherwydd bod y gair llesiant yna hefyd. Okay. So, bys ni'n dweud, beth yw eich atebion chi am y ffaith bod e'n nawr yn chwarae rhan gweithredol yn ei benderfyniadau. Okay. So, wrth gwrs mae'n teimlo bod ganddo fe mwy o rheolaeth. Okay. Gallwch chi weid mae'n teimlo fel petai yn cael ei rymyso, okay, empowered. Mae ei llais falle yn bwysicach, neu am y tro cyntaf erioed mae pobl yn fodlon gwrando iddo fe. Okay. Mae'r dewisiadau yma yn gallu helpu fe i gymdeithasu yn well gyda y pobl sydd falle yn gofalu amdano fe, ond hefyd y bobl sydd falle yn mynychu yr un falle canolfan dydd, falle cartref i bobl oedrannus ac yn y blaen. Mae'n teimlo bod ganddo fe llawer mwy o annibyniaeth, independence. Okay, ac o ganlyniad i'r annibyniaeth yma, mae ganddo fe mwy o barch tuag at ei hunan, ond hefyd mae'n parchu y pobl sydd yn rhan o'r falle broses penderfyniadau yma hefyd. Okay. Mae yn amlwg wedyn yn llawer mwy hyderus, okay, gyda gwneud penderfyniadau, okay, gyda hefyd gwynebu problemau a'r gallu i ddatrys rhain, sef yn amlwg eich gwydnwch, a hefyd gallwch chi weid y dyfal barhad. Okay, i ni'n gallu dweud ei fod e'n cael cyfle i fod yn fwy actif, yn enwedig os yw e'n gallu gwneud dewisiadau fel mynd am dro neu falle bowlio neu beth bynnag mae e'n dewis. Mae ganddo fe mwy o falle cymhelliant, motivation. Pam? Achos mae pobl yn gwrando iddo fe nawr, okay? Mae'n teimlo bod ganddo fe mwy o rheolaeth. Mae e hefyd yn hapusach. Okay, a hefyd mae ganddo fe falle mwy o amser ac ymynedd gyda eraill. Okay. Nawr, does dim angen 6 ateb ar gyfer y cwestiwn yma. Okay. Byse 3 ateb cywir, okay, gyda esboniad yn ddigon yn y sefyllfa yma. Ond mae'n rhaid i chi falle i jyst cael banc o atebion sy'n gallu helpu chi gyda'r byddion o'r gyfranogiad gweithredol. Os ych chi'n cofio ar y slides blaenorol, roddais i manteision cyffredinol a wedyn manteision i blant a phobl ifanc, gyda rhai ohonyn nhw yn gorgyffwrdd. Okay? Chi sy'n gorfod ffeindio wedyn dull eich hunan o gallu cofio'r banc o atebion yma mwyn gallu ateb cwestiwn sydd falle'n fwy estynedig na hyn. Y llynedd yn y papur arholiad roedd yna cwestiwn 8 marc ar gyfranogiad gweithredol. Okay, so yn amlwg byse angen mwy o gynnwys wedyn i'ch ateb chi. Okay. Right, dyna ni am heno. Yr wythnos nesaf yw'r sesiwn olaf. Okay. I ni'n mynd i fod yn edrych ar ffactorau wedyn, neu dulliau, sori, dyn ni wedi, o atal ac ymyrryd. Okay. So, os ydw i falle yn person sy'n ymddangos yn hollol iachus, oes na dulliau sy'n bodoli, okay, i gallu atal ac ymyrryd, fel ein rhaglenni sgrinio, fel ein rhaglenni imwneiddio, canllawiau'r llywodraeth, mentrau'r llywodraeth.
Ond beth roeddwn i am ddweud hefyd yw, os ych chi yn mynd I wefan dysgu iechyd a gofal cymdeithasol, a gwefan cybac, ar ddydd Llun cafodd gwybodaeth ymlaen llaw ei gyhoeddi ar gyfer yr arholiad yn yr haf. A beth mae'r gwybodaeth yna'n cynnwys yw y cwestiynau sydd yn mynd I godi sy'n tariff uwch. Okay, nawr o bell ffordd, fe dim ond y dogfen yna sydd yn cynnwys y cwestiynau. Mae yna mwy o gynnwys na hynny yn mynd I fod yn yr arholiad, ond mae yna arweiniad weddol clir yn ôl sut ni'n gallu paratoi. Okay? So please, ewch i'r gwefan dysgu iechyd a gofal Cymru, ewch I cymhwysterau, yn amlwg TGAU ac wedyn dogfennaeth allweddol, a o dan y secsiwn yna wedyn, fe welwch chi eich gwybodaeth ymlaen llaw. Ond diolch yn fawr am eich gwrandawiad, hwyl am y tro a welai chi yr wythnos nesaf.